Nah, ini kondisi Danau Jempang, penyinggahan pagi hari ini. Air sudah naik dan kita bisa lihat bersama betapa banyaknya burung-burung ya berterbangan di atas danau ini mencari makan. Bisa ikan-ikan kecil maupun mungkin binatang-binatang lain yang ada. Nah, ini kita bisa lihat tuh di ujung sana. Itu ada banyak bangau tuh. Ah, itu bangau. Ah, tuh banyak sekali burung-burung terbangan. Nah, di sebelah sana juga. Nah, ini tuh banyak burung-burung. Itu dia. Ini burung belibisnya belum ada nih. Burung belibis biasanya sore. Rombongan puluhan ekor sampai ratusan ekor. Ini pemandangan yang sangat luar biasa sekali. Tuh di ujung sana banyak sekali burung. Ya kita zoom. Seret. Nah, itu dia kelihatan. Banyak sekali burung. Luar biasa. Bisa lihat sendiri. Nah, itu dia burung-burung berputar-putar mencari makan, sesekali menyambar. Nah, tuh lihat tuh. Wah, luar biasa. Wush, indahnya. Wah, ngapain tuh burung tuh? Keren sekali. Wow, keren sekali saudara. Banyak sekali nih. Tuh dia di sana. Wush, keren. Tuh balik lagi. Cis. Wow, luar biasa nih. Wush. Hmm, keren. Luar biasa. Uh, cukup dulu.